Ua tsi no, qhov no yog ua tsi no? Nyob zoo nawb. No yog peb cov Hmoob Xyooj, peb cuab Hmoob xeem Xyooj no, fiv yeem os. Los tsis txog tsev, los yuam kev lawm. Yeej pov hwm pov yawm tsoom tib si coj nws kev los kom txog tsev. Kuv tus tub xeeb ntxwv pais ua koob tib los poob zoo, nws mem zaum hauv tsev. No yog nws oob. Hlau twg? Pov hwm pov yawm tib si ntag tiam sis os kom me tub phiab no los mas kom los kom txog vaj txog tsev ntag nawb. Txog vaj txog tsev thaum twg mam li pauj nej nawb, ib tug txiv laus tsis pauj nej ntag os. Koj niag xeeb teb xeeb chaw os, tsoov ntim ntuj os, koj nyob saum ntuj koj pov hwm pov yawm tub phiab los kom txog tsev lawm, los kom txog vaj txog tsev mam txiv laus tsis mam pauj nej os. Tiag nawb, ua li no xwb nawb, thaum lawv fiv ces lawv fiv li no xwb os. Nrog ib lub nruas neeb tuag qws neeb thiab lub no.